Akari ba Ugoti Igembe South nibatigi na ugwa nyuma ya mwekuru wa ukuru bwa gatigati kuuragwa ni antu batikumenyeka nyuma ya kumuratha na mugwi. Mwekuru uju aretanitie na muntu ungi umwe uria ugututira uturo bwawe cibitarine. Amaramari baa baririkana kwenda kubaira maketha jao, akujire karikari Chibu Jerovasho Mucheke, na augite nibagucwana na athuganirwa baba. Dennis Mugendi niwe wina ripoti iji akiriga. Ugwati ni bukujiritwe na ugwa ni bujurite nturene ya Ugoti, Marega, Rigi, Nkinja na Tira gicigoone kia ubunge kia Igembe South. Bo ni nyuma ya mwekuru umwe akumenyekana ta Beatrice Kamami wa ukuru bwa gatigati guta uturo bwawe nyuma ya kurathwa na mugwi ni atunyani ndiri araumite guketha irio mundene bari na ekuru bangi. Twatwite tumite Rwanda nontu twari antu bathatu. Gwatwika riu tukwithira gikundi kia antu batanthatu. Indi riria gikundi kia antu batanthatu, nontu indajite murigo, murigo uria ndajite, gwatwika ciari nthaka iciri rutere ruu. Riria cialumukire, nthaka imwe ina macete, ungi nari a migui. Riria ari a migui, ura alumukire macete ejire najo ajite untemanga. Athungutha, antema, ura ungi nwe nakumbirite migui, nwe narathaa ino mwaki, riria ino mwaki aciugulile uu, akiona uu akuringwa macete na mugui jura najua atirima najuo na muntu akibara. Indi riria amuntirwe, njara iu nio riria ndaikirie njara, irio muthaka uria angithire njara, ndona kamwebere gakwebera au, alutele, nontu ntomurume ukenda umburaga. Gwatwika riu nkona kamwebere gagucia rwiro, ino mwaki nwe nontu nagwire au, irio muthaka uu enganire agui, twata tukiuga mbu. Riria ndete nkiuga mbu, gwatwika bana nao bejite ututethia. Batirima nabo nthaka iria cia gwatwika ikunyagara cionthe, cieta nontu kinya teka ndi cieta inya murigo juria bandari ajuo. Kwi ntuku ya Jumatano ndi obisine, ndaringirwe thimu, ndamenyithua kuri nthaka ciaratha mwekuru witwa Beatrice Kamami wa kuuma location ya Nduguto. Ndi obisine ndoyere timu ekwa, ndire na mantu au, twita twethira nthaka iria ciatekete mama, na bau bamurathire bonthe bakumatuka. Twacokera obisine, turaraniria, turabanga uria tukomba kubagwata, nikenda twabaikia kwa borisi, baumba gwikwa kotini. Kwa hivyo, mwanka thaa ii no tucwana nthaka iu. Na gitendo yatendekere kia mwekuru okwa aumite mundene, na ni antu kinya bakumenyekana. Nontu ja muthaka umwe uu agiti njara indamwete ngugi yonkariria munda 2021 akirira mwere okwa. Na ri ndamwete ngugi ya kurira munda okwa, indete itwathiranie na ndamuria mbeca ciakwa. Na ndirumuria mbeca ciakwa, indi na twaumana na kuuma riu gwatuika tuti ngugi tukendelea noe ringi. Na indi uni na ndigari mantu jau. Ntuku iu ya gitendo giakarika, indari around, na nthaka iria ni nthaka twigirwe ciina twina ruru mono, nontu inthaka twonere, na ibamenyeretie gutenda. Mama uu auragi, mama very young, na itukiuga twicitumu gitendo kira, na tukiuga inya pole nontu bwa nja. Ingwitikia igita riri bamenyeretie igita ria maketha, nirio beya kwijira antu into, na lengo yao mbere ni kwiya, na inya kwinyangia. Kwa hiyo iria nkuuga, inya riri igita ria tene, riri kwethira kwina andu inya ki Bibilia, mwekuru kana kaana kari gatauragagwa. Ni atia beta kuuraga mwekuru? Mwekuru na kaana kari batiuragagwa buru. Uraga kaiji, inya ironda riri auraga atauraga kaana kari, auraga kaiji. Kwa hivyo gitendo kiu gikii sana. Chibu Jerovasho Mucheke ariuga riri ti ikarika ria gukirirwa, na thirikari ni yambiritie musako jwa gucwana na nthaka iu ngiti, untu erite akari baringage riboti nikenda kwebeberia biura murikone. Gikundi kii ni gikarakarite nontu tariki 25 mweri jwa 9, 2024, twari na mucemanio jumunene Nkinja, ira indene Nduguto location. Na mucemanio juu jwari wa security team, DC naombere kurita ultimatum ya nthaka iu basurrender, baria bakwenda kurekerwa, baregwa ntuku kadhaa, na babaingi baraomba kwirita, bareta kwa borisi, bakinyanga irore na baomba kurekerwa. So, kiri ikundi kiria, babaingi bamwe babo nibo barombere gucoka ringi bagwatanira. Na lengo yetu itari ya gikundi kia gicoka ringi. Ni uria muntu ena irundu bibii, igita riringi utikaumba kuelewa bura mibango yawe ikari. Kwou bacokanira antu bakai kiri gikundi kiria kiari kinene kia Nduguto na Gika, na bau nibo nthaka inyanya iria ikwita ikijaira antu bia kuria, na bena migui na kuru. Itugeretie kubagwata mageria jathatu, gukethira kuru iria benacio ni ikurigiria tubagwata, nontu bemama na kuru uu around kuru 10. Riria twakuiria aria bamami kuru iria ciaria, bakamea kwina hatari, bakamatuka. Kwa hivyo nontu batu natwi turi atongeria ba thirikari, twina mbinu inyingi, twina mabango jaria twabangire, tuka make sure amwe kwithira bena kuru ciao, tubakamata na tubaikia kwa borisi. Inkuromba thirikari, through John Paul, kwina ntura igwitwa ya Nduguto. Ninkuromba na kwenda gukunena nontu mbici we wamwira nurita ngugi. Wija utwakire kituo gia polisi ara Nkinja, Mulantinene, ara kwina kiwanja gia public, na ingwitikite gukosti no gintu giki ni ki thirikari, na tukariga na usalama. Bingi nabo askari baba ba ugoti ara ura police post ya yario, ibacokue, ibacokue, nontu kethira ibario bakiumba gukwara ura. Rindi Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Ugoti, wardini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.